Байрай мӕ хӕлар налӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн, ме взаг цывзыйы хуызон судзаг кӕй у? Нӕ, фылдӕр не взаг цавӕрдӕр судзыны ӕууӕлтӕй кӕй фӕхайджын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзырдтӕ кӕй нӕ фаг кӕны. Кӕмдӕр ам терминологион къамисы куыст дӕр хъӕуы, фӕлӕ нӕхимӕ дӕр ис дзырдтӕ, ӕрмӕст сӕ пайда нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ цардмӕ рахӕссӕм, уый тыххӕй исын цавӕрдӕр хъуыстгонд ирон фыссӕг кӕнӕ поэты сфӕлдыстад, йӕ чингуытӕ, йӕ ӕмбырдгӕндтӕ, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уыдоны руаджы ацы хъӕугӕ дзырдтӕй дӕнцӕгтӕ хӕссын. Абон райстон Хъодалаты Герсаны ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Ӕвдудон. Герсан ам цы ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон фылдӕр фыста Ирыстоны ӕндыгъд уавӕр куы уыди, ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм ӕзты райдианы, уӕд Хуссар Ирыстоны дӕр уыдис тох, Советон Цӕдис дӕр ныггӕныстон ӕмӕ Герсаны ӕвдудон у уыцы хъизӕмӕрттӕй дзаг, фӕлӕ ӕвдудон, ома Ирыстонӕн уӕддӕр ӕвдуды мӕ хъизӕмӕртты сӕрты ахызт ӕмӕ чи йӕ кӕса, уый бамбардзӕн, йӕ фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ уӕддӕр трагикон здӕхт кӕй сты. Ам гуырдзиӕгты агресси дӕр Герсаны йӕхӕдӕг бавзӕрста, уый тыххӕй дӕр фыссы йӕ бирӕ зонгӕты, хӕлӕртты цардӕй фӕхъуыддӕр ӕмӕ ахӕм ӕндыгъд ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд у. Уыимӕ Герсаны ӕвзаг у тынг нуарджын, тынг бирӕ хъӕугӕ дзырдтӕ дзы ӕмӕ комкоммӕ уыдонмӕ рахизӕм. Чи у кадгӕнӕг дӕ фырттӕй, уый мӕ зарӕгӕн йӕ сӕйраг, базар чи кӕны йӕ дзырдтӕй, уый мӕ фыдӕхӕг, мӕ сайраг. Сайраг дзырд сарӕй цӕуы, сар, афтӕ ма дӕр ма фӕзӕгъынц, сар дӕ сӕр кӕндзӕн. Сар амоны горе, сайраг та горестный. Фӕпайда ма дзы кӕнынц достойный оплакивание слез дӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ горестный, сайраг горестный хуыздӕр фидауы. Комкоммӕ раздӕр цӕй тыххӕй дзырдтон, ацы фыццаг дзырд хорз ӕвдисӕн у уымӕн. Уый тыххӕй ма зӕгъӕн ис, ма ацы ӕвдудон у сайраг хъуыдытӕм чи сайа, ахӕм чиныг, фӕлӕ дзы уӕддӕр ныфс и. Ӕмӕ цыдтӕ мылазон тары ды, тӕссар-мӕссар хӕрдтӕ ӕмӕ уырдгуыты. Мылазон тар амоны темный. Тар йӕхӕдӕг дӕр мылазон арӕх фембӕлы дзырд таримӕ. Мӕ цыма дыууӕ дӕр иу нысан кӕнынц. Мылаз дӕр темный, тар дӕр темный, фӕлӕ ма мылазӕн ис ӕндӕр хуыз дӕр. Мылазон амоны землистый, ома конкретондӕр у. Ахӕм хуызы ис пайда кӕнӕн, арӕх адӕймаг куы бавзӕр вӕййы, уӕд йӕ цӕсгом хуыз аивы, куыддӕр ныссау вӕййы, цӕгдӕр зӕххы хуызон свӕййы. Ома ахӕм уавӕр ис хонӕн дӕ дӕ цӕсгом куы смылазон, мылазон йӕ цӕсгом, мылазон та радардта. Ахӕм контексты ис пайда кӕн дзырд мылазӕй. Ныгуылӕны дӕ нал баззад фӕддӕр, фыднизӕй кодтай Афричы гӕлӕнтӕ. Ацы ӕмдзӕвгӕйы Герсан аланты тыххӕй дзуры, сын сӕ хъысмӕты тыххӕй дзургӕ ахӕм аналоги рхаста, фыднизӕй кодтай Афричы, ома Африкӕйы гӕлӕнтӕ. Гӕлӕнтӕ кӕнын цы у? Гӕлӕнтӕ кӕнын амоны тыхджын рыст. Рыст нӕ, фӕлӕ рыстӕй тынгдӕр, мӕнӕ тухитӕ кӕнын. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, мӕ гӕлӕнтӕ дыгуронау амонын ахӕм хъазт чи хӕрда, гӕлӕнтӕ кӕнын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕддӕр ацы гӕлӕнтӕ кӕнын, ома мучиться, сильно болеть, уыцы чехардайӕ рауад, ома чехарда, ӕнӕмбаргӕ уавӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхджын рыстмӕ расайдта. Гӕнӕн ис мӕ фӕлӕ афтӕ хицӕн кӕнынц ацы дыууӕ дзырды иронмӕ дыгуроны. Фӕтк, ӕгъдау, ӕфсарм, рӕдау, хъӕрмуд цард, афӕлгъуыстӕй у фӕлыст ӕфсин. Бирӕ цавӕрдӕр миниуӕджы ранымадта поэт фӕтк, ӕгъдау, ӕфсарм, рӕдау ӕмӕ дарддӕр дзуры афӕлгъуыстӕй у фӕлыст ӕфсин. Ома ӕфсин уыдӕттӕй у хайджын. Ӕмӕ фӕлгъуызтӕ цы амоны? Фӕлгъуыз амоны оттенок. Фӕлгъуыз хорз дзырд у, комкоммӕ нывты тыххӕй, хуызты тыххӕй дзургӕйӕ оттенок арӕх бахъӕуы, ныв чи кӕны, уый ӕвӕццӕгӕн хорз зоны, ӕнӕ оттенокӕй нӕй нывкӕнынад, фӕлӕ ма ацы фӕлгъуызтӕ кӕм не мбӕлынц, музыкӕйӕ, райс, комкоммӕ адӕймаджы зӕрдӕйы уаг дӕр бирӕ фӕлгъуызджын у. Ӕрмӕст цинмӕ дзы хъыг нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕлгъуыз тынг хъӕуы ӕвзаджы, цӕмӕй нӕ царды фӕлгъуызтӕ хуыздӕр афыссӕм, уый тыххӕй дӕр. Фӕлгъуыз оттенок. Фӕлӕ мӕ къух афтид цыбыр у, мӕ бӕх къуылых, тӕбӕкк мӕ рифтаг. Рифтаджы тыххӕй искуы зӕгъдзыстӕм ӕндӕр хатт дӕр, уый дӕр цымыдисаг дзырд у, фӕлӕ дзырд тӕбӕкк. Ацы дзырд бахъуыды кӕнынӕн ахӕм рекомендаци ис, дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕмӕ хӕлар цыплята табака, ахӕм хӕринаджы хуыз, ӕмӕ сӕ куыд цӕттӕ кӕнынц. Карчы кӕнӕ уасӕджы акъӕртт кӕнынц мӕгуыр йӕ бон, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ, цӕмӕй мын афтӕ йӕ къӕхтӕй рафӕлдахын уа, мӕ нытътъӕпӕн кӕнынц. Табака. Мӕ табак дӕр уый амоны сжатый, смятый, приплюснутый. Куыд дзы ис пайда кӕнӕн? Зӕгъӕм, дӕ худ искуы бандол ӕрывӕрдтай, мӕ чидӕр нӕ бафиппайдта, мӕ сбадти, мӕ нытътъӕпӕн кодта. Уӕд ын ис афтӕ зӕгъӕн, цы кусыс гормон, мӕ худ мын куы ныттӕбӕк кодтай, цӕмӕ ма бӕззы. Ахӕм хуызы ацы тӕбӕккӕй спайда кӕнын, фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ нысаниуӕг смятый. Хаттӕй-хатт вӕййы фӕндаггон фыдбылызтӕ дыууӕ хӕдтулгӕйы кӕрӕдзи скъуырынц ӕмӕ сӕ бырынчъытӕ, сӕ мукъутӕ бакъӕдз вӕййынц мидӕмӕ. Уыцы уавӕрӕн тӕбӕк афыссын тынг хорз спайда уаид ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хуызты дӕр. Комкоммӕ та дзы ис уӕрӕх пайда кӕнын. Алы уазӕгыл дӕр ис ахӕм фӕлгонцтӕ дзӕвгар, зӕрдӕйыл чи фтауы рис ӕмӕ тӕфӕбонын дӕр, тӕфӕбон. Тӕфӕбон хуыйны иронау, тӕфӕрбон та дыгуронау, фӕлӕ сӕ нысаниуӕг иу траурный день. Ам, ӕвӕццӕгӕн, искӕй зӕрдыл ӕрлӕудзӕн, хуызӕнон дзырд ма кӕй ис тӕфӕрфӕс. Дыгурон вариант куыд у тӕфӕрбон. Тӕфӕрфӕс у зианджынӕн тӕфӕрфӕс чи рахӕссы, зианы тыххӕй аккаг ныхӕстӕ чи зӕгъы. Ӕвӕццӕгӕн, тӕфӕбон, траурный день дӕр уыцы уидагӕй рацыд. Кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы тӕфӕр ирон ӕвзаджы цыдӕр ахӕм трауры хъуыддӕгтӕ амыдта. Мӕ йӕ байзӕддӕгтӕ баззадысты тӕфӕбон, тӕфӕрфӕс, фӕлӕ йӕхӕдӕг кӕмдӕр историйы мигъ аныгъуылди. Фӕлӕ ацы байзӕддӕгтӕй дӕр пайда кӕнӕм, тӕфӕбонтӕй нӕ Хуыцау хизӕд. Фӕлӕ комкоммӕ мын Герсаны ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды ӕнӕхъӕнӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тӕфӕбоны фыстытӕ уыдысты, уым хорз фидыдта ӕмӕ кӕмдӕр бахъӕуынц. Кӕм ма нцади мӕ сонт зӕрдӕ гыццыл чызгау, йӕ кӕуынмӕ йӕ ризынӕй сымӕр. Сымӕрӕн йӕ нысаниуджытӕ иу у прелый. Ома куы ныххуылыдз вӕййы, куы ныуумӕл вӕййы, мӕ гыццыл гӕнӕнимӕ хъуына дӕр адары, фӕлӕ ма йын ис ӕндӕр нысаниуджытӕ гнилой, трухлявый, ис зӕгъӕн афтӕ сымӕр хъӕд, зӕгъӕн бӕлас акъуырдтой мӕ ӕрхаудта, ӕмӕ ма йӕ адӕймаг ӕнхъӕлы нӕхъӕн у, гӕнӕн ис мӕ дзы сугӕн ис пайда кӕнын, нӕ хырхын, ме къахӕй бакъуыры мӕ йӕ къахы фындз хъӕд аныгъуылы. Уӕд уыцы бӕласӕй ис хонӕн сымӕр. Ай мӕнӕ бынтон сымӕр куы у, ай ницӕмӕн нал бӕззы. Ахӕм хуызы ис пайда кӕнын ацы сымӕрӕй. Ӕнгуылдзты дӕр йемӕ скъӕфта хъуыры, кодта дзы уӕнгрог фестинон низджын. Ам Хъодалаты Герсан афыссы цавӕрдӕр джынтӕ, ӕмӕ сӕ фсин афтӕ хорз кодта, ӕмӕ ма ӕнгуылдзтӕ дӕр хъуыры иу фӕцӕйирвӕзтысты. Ӕмӕ дзы сӕ уӕнгрог кодта фестинон. Фестинон цы у? Фестинон баст у низимӕ, фӕлӕ низ, адӕймаг уыцы низыл куы фӕуӕлахиз вӕййы, фӕлӕ кӕронмӕ куы нӕма сдзӕбӕх вӕййы, Вот хуыйны фестинон, выздоравливающий, еще не совсем оправившийся от болезни, уый иронау хуыйны фестинон, выздоравливающий. Мӕ дзы ахӕм хуызы ис пайда кӕнӕн. Куыд у дӕ фыдыфсымӕр? Бузныг ницы йын у, тас ын нал у, фӕлӕ нырма фестинон у ӕмӕ ӕддӕмӕ нӕма цӕуы. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнӕн. Фӕлдахыс иунӕгӕй нырмӕ ӕрнӕг хызы быдыр уӕлвӕзтӕ. Ӕрнӕгӕй ис пайда кӕнӕн цалдӕр хуызы. Зӕххы тыххӕй куы дзурай ӕрнӕг, уӕд уый амоны невозделанный, целинный, ӕрнӕг зӕххытӕ. Ӕрнӕг зӕххытыл ацыдысты фыццаг хатт мӕ дӕхӕдӕг ӕмбарыс, уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, уыдон хуым кӕнын тынг зын у. Фӕлӕ ма ӕрнӕг ис зӕгъӕн ӕндӕр хабӕрттӕй дӕр. Зӕгъӕм, фосӕй кӕнӕ исты удгоймӕгтӕй куы дзурай ӕрнӕг, уӕд уый амоны одичавший, Зӕгъӕм, хӕдзарон фосӕй искӕцытӕ хъӕдмӕ куы бахауынц, уӕд схъӕддаг вӕййынц. Уый ис, зӕгъӕн, иронау афтӕ ӕрнӕг, куыйтӕ сӕрнӕг сты. Уым кӕйдӕр хӕдзарон куыйтӕ хъӕдмӕ аирвӕзтысты ӕмӕ сӕрнӕг сты, адӕймагӕн дӕр дзы тас у. Кӕнӕ ма дзы ис дзурӕн бӕлӕсты тыххӕй, зӕгъӕн, сӕрнӕг сты. Ома сӕм зылд нӕ уыди, мӕ схъӕддаг сты. Дыргъ дӕр сӕ нал и. Зӕххы тыххӕй дзы афтӕ ис пайда кӕнӕн, ӕндӕр хабӕртты тыххӕй та одичавший, пришедший в запустение. Цыма къӕхтыл ыздыйы къуылдыхтӕ исчи бабаста, рог сӕ нӕ исын. Зӕххы къуылдыхтӕ бабаста чидӕр къӕхтыл, къуылдыхӕн ис аналогитӕ ирон ӕвзагы. Хай, фӕрк, дих, ома кусок. Уыдон иууылдӕр сты къуылдыхы синонимтӕ. Фӕлӕ къуылдыхӕн ис гыццыл лыстӕгдӕр нысаниуӕг. Къуылдыхтӕ кӕддӕриддӕр сты стыр хӕйттӕ. Дзидза стыр къуылдыхтӕй стыр кӕрстытӕй лыггонд дзидза. Стыр къуылдыхтӕ ис зӕххӕй зӕгъӕн кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕмтӕй. Уымӕ гӕсгӕ къуылдыхӕй ис ахӕм хуызы пайда кӕнӕн. Нӕу диссаг удхоры фӕндонӕй нӕ уӕзӕгыл куы тад цӕнгӕт дӕр. Цӕнгӕт тайы уӕзӕгыл удхары фӕндонӕй. Цӕнгӕт амоны чугун. Бирӕтӕ йӕ зондзысты, уый тыххӕй ма ирон ӕвзаджы арӕх ӕмбӕлы дзырдбаст цӕнгӕт пец, чугунная печь, кӕнӕ цӕнгӕт аг. Уымӕ гӕсгӕ цӕнгӕт бынтон рохгонд нӕу, фӕлӕ уӕддӕр адӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕрӕй чугун зӕгъынц. Афтӕмӕй ацы цӕнгӕт дзӕбӕх ирон ӕвзаджы ад дӕтты мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз кувын ӕуыцы фӕлдзӕуӕны дугӕн фыссыны хъуыддагӕй куы фӕдӕ иппӕрд. Фӕлдзӕуӕны дуг, ай дӕр тынг хорз дзырд у, фӕлдзӕуӕн амоны переходный. Ӕцӕгӕн фӕлдзӕуӕны дуг ис зӕгъӕн перестройкӕйы рӕстӕджы тыххӕй дӕр, стӕй комкоммӕ кӕмдӕриддӕр ахӕм змӕст хъуыддӕгтӕ иуӕй иннӕмӕ хизыны астӕу рӕстӕгтӕ ис схонӕн фӕлдзӕуӕны дуг. Фӕлдзӕуӕн переходный. Фӕлӕ ма ацы фӕлдзӕуӕнӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ис райсӕн ӕндӕр дзырдтӕ дӕр. Кӕд фӕлдзӕуӕн у переходный, уӕд фӕлдзӕуӕг та, ӕвӕццӕгӕн, у переходник. Переходник та нӕ техникон хъуыддӕгты арӕх бахъӕуы. Хаттӕй-хатт телефонтӕм дӕр ӕртӕмӕрдӕг порт куы нал вӕййы, уӕд ын фӕхъӕуы фӕлдзӕуӕг, ома переходник, цӕмӕй дӕ хъусдзӕвӕнтӕ бакӕнай дӕ телефонмӕ ӕмӕ музыкӕмӕ хъусай. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы ис дыууӕ дзырдӕй дӕр пайда кӕнӕн фӕлдзӕуӕнӕй дӕр, фӕлдзӕуӕгӕй дӕр ӕмӕ ӕвзаг фӕнывылдӕр уыдзӕн. Ацы дӕнцӕгтыл фӕци Хъодалаты Герсаны ӕвдудон чиныджы ис тынг бирӕ хорз дзырдтӕ, стӕм ӕмбӕлӕг дзырдтӕ, хъӕугӕ дзырдтӕ. Мӕ хӕлармӕ кӕд гӕххӕттын хуызы не ссарай, уӕд дын бынӕй ӕрвитӕн ныууадздзыстӕм ӕмӕ йӕ уыцы ӕрвитӕны руаджы дӕ бон уыдзӕнис равгӕнын. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.